أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Dengan nama Allah yang amat menganugerahi nikmat besar-besar, lagi yang amat menganugerahi nikmat yang seni-seni jua. Aku mulai risalah ini. الحمد لله الذي حفظ إيمان المؤمنين بفيض بحر توفيقه ومحض الأفضال. Segala puji tertentu bagi Allah yang memelihara ia akan iman segala mereka yang beriman dengan limpah laut taufik-Nya dan dengan semata-mata karunia-Nya. Dengan nama Allah yang amat menganugerahi nikmat yang besar-besar, lagi yang amat menganugerahi nikmat yang seni-seni jua, yang seni-seni jua, aku memulai risalah ini. Jadi, nyoe hana geuseubut nan pengarang kitab nyoe. Hah? Hana geuseubut soe nan gobnyan. Geupeugah sagai-sagai sidroe daripada ulama Jawi, kon Jawa, ulama Nusantara. Hah? Tapi nan hana geupeugah. Lé teungku pengarang kitab nyoe, dengan nama Allah yang amat menganugerahi nikmat yang rayeuk-rayeuk, meunan cit yang menganugerahi kepada geutanyoe nikmat yang ubit-ubit. Pengarang kitab nyoe neumulai neutuléh kitab nyoe. Alhamdulillahilladzi, nyan boh titik aju bak dai. Bak kitab lôn hana titik. Alhamdulillahilladzi hafadha imanal mu'minina bi faidhi bahri taufiqihi wa mahdil ifdali. Segala puji tertentu bagi Allah yang memelihara akan segala iman, yang memelihara ia akan iman segala mereka yang beriman dengan limpah laut taufik-Nya dan dengan semata-mata kurnia-Nya. Pengertian jih, segala pujoe meuhat tertentu bagi Allah yang Allah neupeulihara iman ureuëng nyang ka meuiman dengan limpah laut taufik-Nya. Mana taufik Allah Taala luwah that. Dengan semata-mata kurnia Allah. Wa nawwarahu bi anwari ittiba'i awamirihi wajtinabi nawahihi wa islahil a'mali. Wa nawwarahu bi anwa'i itba'i awamirihi wajtinabi nawahihi wa islahil a'mali. Dan Ia jua yang menerang iman mereka itu dengan cahaya mengikut segala suruh-Nya dan menjauhi segala larangan-Nya dan berbaik segala amal. Dan Ia jua yang menerang iman mereka itu dengan cahaya mengikut segala suruh-Nya dan menjauhi segala larangan-Nya dan berbaik segala amal. Nyang pertama bunoe, Allah neupeulihara iman ureuëng nyang ka meuiman dengan taufik nyang luwah, luwah that taufik Allah, diibaratkan lagée laôt, dan nyan adalah hanya semata-mata karunia Allah. Lalu nyan lé Allah lom nyang neupeutrang iman ureuëng nyang ka meuiman bunoe deungon cahaya, sehingga ureuëng nyoe sanggob geuikot sigala peurintah Allah dan geupeujiôh sigala larangan Allah dan beurbaik sigala amal. Geuusahakan amal-amal nyang geupeubuet nyoe beugöt. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam, wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina Muhammadin sayyidil anam, wa alihi wa ashabihi sadatil kiram. Dan rahmat Allah dan salamnya atas Nabi kita Muhammad, penghulu segala makhluk, dan atas segala keluarganya dan sahabatnya, segala penghulu yang amat mulia. Oleh nyan, lé teungku nyang tuléh kitab nyoe, neulakée beuneubi rahmat lé Allah dan beuneubi seujahteura di ateueh Nabi geutanyoe, yaitu Nabi Muhammad, nyang Muhammad nyoe penghulu, pimpinan segala makhluk-makhluk, dan neulakée lom rahmat dan seujahteura di ateueh keluarga Nabi, keluarga Nabi keturunan daripada Bani Hasyim dan Bani Muttalib. Jadi dua boh nyan, nyang keluarga Nabi. Dan sahabatnya, segala penghulu yang amat mulia. Sahabat-sahabat Nabi mandum pimpinan-pimpinan yang mulia. Sahabat, ureuëng nyang udeb masa Nabi dan geumeuiman deungon Nabi. Amma ba'du, falamma kana li sannil hijrati an-nabawiyyati ala sahibiha afdalus salati wa azkat tahiyyati, 288 wa alfin. Adapun kemudian dari itu, maka tatkala adalah bagi tahun hijrah Nabi atas yang empunya dia rahmat yang amat lebih dan haluan yang amat suci, 1188 tahun. Jadi, óh lheueh teungku pengarang kitab nyan neupuja Allah, neumeuseulaweuet keu Nabi, neupeugah teuk. Falamma kana li sanni, meunyoe sannu, sanni nyan thon. Meunyoe sinni, igoe. Meunyoe sunnah, sunni, sunnah. Nyan tulisan sama. Meunyoe hana tabeuet bacut, ipeungeut laju lé gob. Igoe pih lagée nyan tulisan, thon pih lagée nyan tulisan, sunnah pih lagée nyan tulisan. Jadi, bak watée, adapun kemudian daripada itu, manakala, tatkala adalah bagi tahun hijrah Nabi, atas Nabi yang mempunyai rahmat, dia rahmat yang amat lebih, dan haluannya yang amat suci, watée thon geupeugah 1188 thon. Abad keupadum? Abad ke-10? Boleh? 1000. 1000 keu abad ke-10. Siabad keu 100 thon. Thon bak abad ke-10 geupeugah kitab nyoe. Thon 1188 thon. Nyang bak thon nyan. Talaba minni man la yumkinuni mukhalafatuhu ba'da akabiriz zaman. Asyraqallahu qalbi wa qalbahu binurit tauhidi wal irfan. Menuntut daripada aku seorang laki-laki. Talaba minni man la yumkinuni mukhalafatuhu. Menuntut daripada aku seorang laki-laki yang tiada boleh akan aku menyalahinya, menyalahi dia daripada setengah segala orang-orang besar pada masa ini. Barang yang diterangkan Allah kiranya akan hatiku dan hatinya dengan cahaya tauhid dan makrifat. Neupeugah lé Teungku, bak thon 1120, ha? Thon 1182, 88 tahun. Ha, bak watée nyan, Geulakée lé sidroe ureuëng agam. Nyang ureuëng nyoe nyang lakée bak teungku nyoe, sidroe ureuëng nyang lé gobnyan hana mungken untuk geutulak peumintaan gobnyan. Hana, kadang cit raja. Lagée kitab lapan, kitab lapan nyan malah nyang lakée nyan raja-raja nyang lakée, neupeugét kitab nyoe. Mungken nyoe lagée nyan cit. Ha. Nyang lé teungku peungarang kitab nyoe hana mungken untuk neutulak ureuëng agam nyang lakée nyan. Nyan ka. Kiranya, apa pula? Orang besar pada masa ini, ya, menyalahi yang tidak, laki-laki yang tiada boleh akan daku menyalahi dia daripada setengah segala orang-orang besar pada masa ini. Maksud jih bak masa nyan. Nyan mungkin sultan, ureuëng rayeuk, tokoh. Diterangkan Allah Taala kiranya akan hatiku dan akan hatinya dengan cahaya tauhid dan makrifat. Ha, nyan doa teungku. Kita geulakée lé sidroe pembesar nyoe, geulakée bak teungku nyang tuléh kitab Tuhfatur Raghibin nyoe, neutuléh saboh kitab, nyan laju geumeudoa. Ha, beuneupeutrang lé Allah até lôn dan até droeneuh. Ha, kan? Nyan beda ngon geutanyoe, apabila na ureuëng lakée seudeukah kah, lôn lakée meu'ah. Gimana? Hana ilôn lagée nyan cit lôn peugah. Ha? Oh, hana péng lam kantong lah, lakée meu'ah. Ho nyang geujak ureuëng nyang minta seudeukah lakée meu'ah. Desya ka hana ngon geutanyoe. Ha? Ha, ka. An asna'a lahu risalatan mukhtasiratan bilisanil Melayu fi bayani haqiqatil iman wa ma yufsiduhu minal aqwali wal af'ali wal i'tiqadi bil jinani. An asna'a, bahwa aku perbuatkan baginya suatu risalah yang simpan. Makna risalah simpan nyoe risalah nyang paneuk. Simpan. Kon sampan, sampan laôt jih bot, kapai. Nyan cit bahasa geutanyoe cit, apa? Simpan that perjalanan nyoe. Makna jih paneuk. Nyan bak tapike itu yak kubah ateueh barang terus kon. Ha? Simpan, kitab nyang ubit, nyang paneuk, bilisanil Melayu, dengan bahasa Melayu. Ha? Melayu laju. Ha, dengan bahasa Melayu, fi bayani haqiqatil imani, pada menyatakan hakikat iman. Kiban nyang geukheun iman. Iman, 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 kiban iman. Ha? Ha, meunyoe inoe hana that peureulée iman, imun nyang peureulée. Imun tuboh. Ha? Peureulée imun. Iman, jeuet meunan-meunan. Nah, padahai brat peureulée iman ngon imun. Ha? Nyan, iman. Pada menyatakan hakikat iman dan barang yang membinasakan akan dia, wa ma yufsiduhu, putra buet-buet, ha, peue mantong nyang jeuet keu binasa iman geutanyoe daripada segala perkataan dan perbuatan dan iktikad hati. Lhée macam bisa gadôh iman geutanyoe. Adakala deungon ucapan geutanyoe, adakala deungon buet geutanyoe, adakala lam até geutanyoe. Ha? Geutanyoe hana tajak seumah patong. Hana tajak bak gereja. Na bah laén nyang jeuet keu iman teuh. Taiktikeuet ata nyang haleue, hareuem. Nyang ka neupeuhaleue lé Allah, hareuem bak geutanyoe. Nyang neupeuhareuem lé Allah, tapeuhaleue lé geutanyoe. Hana tajak bak gereja itu. Lam masjid keudroe teuh. Nyan sinan jeuet peugah tauhid. Ya, wa ma yufsiduhu, dan barang yang membinasakan akan dia daripada segala perkataan dan perbuatan dan iktikad hati. Nyoe keu nyoe, lé pembesar bunoe geulakée bak teungku nyoe neutuléh saboh kitab tauhid, sebagai pegangan keu umat, keu rakyat geutanyoe, keu masyarakat geutanyoe, menyangkut dengan iman, kiban nyang kheun iman, dan teuh-teuh buet nyang jeuet keu reuloh iman geutanyoe, peue kheueh ata nyan di segi perkataan, perbuatan ataupun iktikad hati. Fa ajabtuhu ila zalika wa illam akun ahlan lidzalika. Fa ajabtuhu ila dzalika wa illam akun ahlan lidzalika. Maka aku perkenakan akan dia kepada berbuat risalah yang demikian itu. Ha. Fa ajabtuhu ila dzalika wa illam akun ahlan lidzalika. Maka aku perkenankan akan dia kepada berbuat risalah yang demikian itu, dan jika tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun. Lé teungku nyoe neuteurimong, neusambot baik permintaan daripada pembesar bunoe sang ilôn murit lôn nyan raja sultan, walaupun lé teungku nyang tuléh nyoe neupeugah lôn hana ahli. Kon pih ilôn ka muphom that, ka carông that. Tapi, kareuna ka geulakée lé, leubeh-leubeh nyang lakée raja, nyang geulakée pih that gét, geucuba, ha, lé teungku nyoe untuk neutuléh mata nyoe. Ha, dan jika tiada aku ahli bagi yang demikian itu sekalipun. Musta'inan billahi wa mu'tamidan alaihi fi tahqiqil matlubi wal mirami ala hasbi ma dhahara li minal aqwalil ulama'il kiram. Ha. Musta'inan, padahal aku minta tolong, billahi, dengan kepada Allah Taala, wa mu'tamidan, dan berpegang, alaihi, di atasnya, wa mu'tamidan alaihi, dan berpegang di atasnya, fi tahqiqil matlubi, pada mentahqiqkan yang dituntut dan yang dimaksudkan, dan yang dimaksud atas sekira-kira barang yang zahir bagiku daripada perkataan segala ulama-ulama. Nah, padahal aku minta tolong kepada Allah dan berpegang atasnya pada mentahqiqkan yang dituntut, dan yang dimaksud atas sekira-kira barang yang zahir ia bagiku daripada segala perkataan ulama. Lé teungku nyoe geuneuk peugah muphom jih, permintaan daripada pembesar bunoe untuk neutuléh saboh kitab, nyoe lé teungku nyoe pegangan neukalon dari kitab-kitab ulama-ulama. Kon keudroe pih geucok daripada pendapat-pendapat ulama, geurangkum geutuléh keunoe. Ha. Wa sammaituha, hai ka. Ya, segala perkataan, apa, ulama-ulama yang mulia. Nah. Wa sammaituha Tuhfatur Raghibin fi bayani haqiqatil imanil mu'minin wa ma yufsiduhu min riddatil murtaddin. Dan aku namai akan risalah ini Tuhfatur Raghibin, pada menyatakan hakikat iman segala mukminin dan barang yang membinasakan dia daripada riddah segala mereka-mereka yang murtad. Nyoe lam kitab nyoe pembahasan jih kiban tentang hakikat iman ureuëng mukmin dan geuneuk peugah teuh buet-buet nyang jeuet keu binasa iman, nyang jeuet keu murtad daripada ureuëng-ureuëng nyang murtad. Oh, nyoe buet tapeubuet, nyan jeuet keu murtad ilée. Ha, ka. Rajian minallahi ay yanfa'a bihal mu'minina wa ay yaj'alaha khalisatan liwajhihi wa zakhiratan li wa lahum yaumal qiyamah. Padahal harap aku daripada Allah bahwa memberi manfaat ia dengan risalah ini akan segala mukmin, dan bahwa dijadikan kiranya akan dia tulus bagi hak Allah Taala, dan pertaruhan bagiku dan bagi mereka pada hari kiamat. Lé teungku nyoe, watée neutuléh kitab nyoe, neuharab that bak Allah Subhanahu Wa Taala, kiban cara kitab nyoe, semoga kitab nyoe, risalah nyoe beubermanfaat kepada segala ureuëng-ureuëng mukmin mandum, dan beuneujadikan lé Allah Taala kitab nyang geutuléh nyoe sebagai simpanan, peutaruhan kon mupake, kon peutaruhan, kon peutaruhan, bu. Troh basa Aceh kan? Troh, udah takheun di bahasa Indonesia. Simpanan. Kitab nyoe jeuet keu simpanan gobnyan, dan meunan cit bagi ureuëng-ureuëng nyang baca kitab nyoe pada uroe kiamat. Wa rattabtuha ala salasati fusulin wa khatimatin. Wa dzakartu fiha al-masaila al-muhimmata al-ma'khuzata min kutubil a'immati. Wa rattabtuha ala salasati fusulin wa khatimatin. Wa dzakartu fiha al-masaila al-muhimmata al-ma'khuzata min kutubil a'immati. Dan aku atur akan dia atas tiga fasal dan satu khatimah. Dan aku sebutkan di dalamnya beberapa masalah yang muhimmah, yakni yang sangat menjadikan percitaan hati, yang diambil daripada beberapa kitab a'immah, yakni segala imam-imam. Jadi, lam kitab nyoe hana le that kupasan pembahasan jih. Geuseubut lam kitab nyoe masalah-masalah nyang penting, nyang masalah nyang penting nyoe nyang geucok lé Teungku nyoe daripada kitab daripada imum-imum, daripada ulama-ulama dum, dan na saboh khatimah. Dan disebutkan di dalam nyoe, pada na saboh khatimah, nyang khatimah nyoe keuh nyang sangat menjadikan percintaan, nyoe percintaan tu. Ya? Percintaan hati yang diambil daripada kitab-kitab a'immah. Segala percintaan hati, ya. Nyoe pih na bacut bak akhé kitab nyoe, na kupas nyang geucok daripada kitab-kitab ulama laén lom geutuléh keunoe menyangkut dengan perbaikan hati sama dengan perbaikan hati. Al-faslul awwalu fi haqiqatil iman. Fasal yang pertama pada menyatakan hakikat iman. Peue nyang geukheun iman? Iman, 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 iman. Peue iman nyan? Ya? Definisi daripada iman. Peue iman? Ketahui olehmu, hai talib, bahwasanya hakikat iman itu pada logat, yaitu tasdiq, artinya membenarkan sesuatu. Sama ada yang dibenarkan itu Nabi atau lainnya. Beutateupeue lé geutanyoe ureuëng beuet, talib. Talib artinya penuntut. Taliban, benar? Taliban, penuntut, pelajar. Beutateupeue lé geutanyoe pelajar bahwa hakikat iman menurut terminologi, menurut lugah, menurut terminologi, menurut bahasa. Nyang geukheun iman menurut bahasa, membenarkan sesuatu. Tapeubeutôi sesuatu. Ateueh nama ka tapeubeutôi sesuatu, nyan ka geukheun meuiman. Sama ada yang dibenarkan itu Nabi atau lainnya. Terserah. Peue nyang tapeubeutôi lé geutanyoe Nabi atau kon Nabi. Nyan geukheun iman. Tapi menurut bahasa. Nyang keuneuk peugah nyoe, kon nyan. Cit meunan lé para pengarang kitab awai ilée geucok meukeue saboh kalimat, nyan geukalon meunurot terminologi jih peue. Nyan geukalon meunurot kaedah agama. Adapun hakikat iman pada syarak, mana syarak bak agama. Meunyoe meunurot bahasa, dalam tatinjau kepada bahasa, mana iman membenarkan sesuatu. Tapi, meunyoe dalam pandangan agama, mana iman ka laén lom. Mana iman pada syarak bu. Hakikat iman pada syarak atas perkataan segala ulama muhakkik, daripada Asy'ariyah dan Maturidi, maka yaitu tasdiqu nabiyana, ataupun nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma ulima maji'uhu bihi minad dini bid darurati. Meunyoe meunurot agama, meunurot syarak, Nyang geumaksudkan deungon iman berdasarkan pendapat, ya, nyang ka geupeugah lé ulama-ulama muhakkik, ya, ulama-ulama nyang beutôi-beutôi, ya, nyang sanggob geucok dalil lagée nyan daripada Al-Quran dan hadis, daripada ulama Asy'ariyah dan Maturidiyah, maka nyang geukheun iman tapeubeutôi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tasdiqu nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam fi kulli ma ulima maji'uhu bihi minad din bid darurati. Artinya apa? Menyungguhkan dan membenarkan akan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan hati pada tiap-tiap barang yang diketahui datang Nabi dengan dia daripada pekerjaan agama Islam dengan pengetahuan yang darurati, sekira-kira mengetahui akan dia segala orang awam tiada berkehendak kepada dalil. Ya. Jadi, nyang geukheun iman pula beusunggoh-sunggoh, beupasti tapeubeutôi lé geutanyoe akan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyang meunan ilée, deungon até geutanyoe, pada tiap-tiap barang yang diketahui datang Nabi dengan dia daripada pekerjaan agama. Tapeubeutôi lé geutanyoe. Peue mantong nyang neuba lé Nabi, nyang neupeugah lé Nabi sallallahu alaihi wasallam menyangkut dengan urusan agama. Dengan pengetahuan yang darurati, sekira-kira mengetahui akan dia orang awam tiada berkehendak dalil. Hana lé peureulée keu dali. Mandum ureuëng jiteupeue. Mandum ureuëng jiteupeue, nyan ata neuba lé Nabi. Meunyoe ata neuba lé Nabi nyan pasti beutôi, hana butuh keu dali. Ya, maka adalah hakikat iman atas kata mereka itu basit. Artinya tiada tersusun, yaitu tasdik hati jua akan yang tersebut itu. Ya. Meunyoe dasar di ateueh pendapat Al-Asy'ariyah Maturidiyah, ha, maka hakikat iman menurut ureuëng nyan basit, artinya hana meususun, saboh sagai putra, tasdik hati. Dap ipeubeutôi lé até geutanyoe. Peue mantong nyang ipeubeutôi lé até geutanyoe, meunyoe tacok, meunyoe bunoe watée meurot bahasa nyang ka kheun iman, sinoe ipeubeutôi lé até geutanyoe peue mantong nyang neuba lé Nabi. Ka tameuiman itu. Kiban, hai nyang neuba lé Nabi, Allah Taala wujud, Allah Taala sidroe, eh? Ha. Nyang neuba lé Nabi peue meuiman kepada malaikat, eh? Meuiman kepada Quran. Ateueh nama Nabi nyang ba mandum beutôi boleh. Eh? Mandum beutôi. Ha. Nyan ka. Ka. Tiada bersusun, yaitu tasdik hati jua akan yang tersebut itu. Adapun ikrar dengan dua kalimah syahadat, maka yaitu bukan hakikat iman. Hanya adalah ia jadi syarat pada melakukan segala hukum Islam di dalam dunia jua. Masalah asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, nyan kon hakikat iman. Nyang hakikat iman ata lam até. Hah? Ata lam até bunoe. Cuman peue teukheun asyhadu an la ilaha illallah, nyan adalah jeuet keu syarat supaya berlaku hukum Islam dalam dunia kepada ureuëng nyan. Meunyoe ka geukheun asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, maté geuh nyan taseumanoe, tapeukapan, tapeubarôh. Jeuet tapeukawen ngon aneuk teuh. Hah? Ha, meunyoe ka geukheun ata nyoe. Ha? Tapi meunyoe hana geukheun ata nyoe, hana berlaku hukum Islam ureuëng nyan. Ka geukheun ata nyan. Bak até hana trok. Bainahu wa bainallah. Antara ureuëng nyan ngon Allah. Lé geutanyoe taeu seucara lahé. Ka, ka? Hanjeuet tajép nyoe. Ilong hang seumayang ni, ka? Hah? Mabök jih. Imeujudi jih. Hana iseumayang jih. Pôt seumanoe jih mah. Hanjeuet. Akidah Ahlussunnah wal Jamaah, Al-Asy'ariyah, Maturidiyah nyang teuka beuet nyoe. Ahli kiblat han jeuet tapeukafé. Ha, "Wa man yamut wa lam yatub min dzambihi." Ureuëng meuninggai gohlom geutobat daripada dosa. "Fa amruhu mufawwadhun li rabbih." Urusan gobnyan pulang keu Allah. Geumeuzina ngon inong gob. Sinan laju ateueh pruet inong nyan maté, puam ipeuduek tumbak. Hinan teupat urat rueng. Nyang kiban itu. Wajéb seumanoe, wajéb peugafan, wajéb seumayang, wajéb dah tanoh. Dosa urusan jih ngon Allah. Ka jeulaih kan? Urusan jih ngon Allah. Ya. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Dua kalimat syahadat. Yang jitakeun pernyataan, jitakeun. Hai pernyataan secara lahiriah. Ya. Nyan pernyataan geutanyoe, pengakuan. Pengakuan sidroe ureuëng bahwa nyan ka Islam. Tetapi yang hakikat iman pat, nyan sinoe. Ha? Ucap ngon lidah nyoe syarat untuk nyan berlaku hukum Islam. Ha. Ban ka berlaku hukum Islam, ka hanjeuet tapoh ureuëng nyan. Meunyoe tapoh keunong 100 boh unta. Han tapoh geutanyoe jih. Nyan keunong kisas. Nyang peurtama ilée keunong kisas. Keunong kisas, maté geutanyoe, maté gob. Ipeumeu'ah keunong diat. Diat peue? 100 boh unta. Ha, kan? Nyan meunan jih. Ka. Apa tu? Itu lagée kejadian konflik tu, kan? Ya. Jadi kejadian konflik. Ya. Jadi pemerintah na berdekat. Lagée tentera, lagée polisi, kan? Jadi kan pemerintah. Pemerintah jimak tu. Dan tu bagi kita pemerintah, pemerintah jimak tu. La ta'ata li makhluqin fi maksiatillah. Sejauh pengetahuan lôn, hanjeuet taat keu makhluk meunyoe bak buet nyan maksiat. Ilôn, lôn peurintah droeneuh poh gobnyan. Hah? Droeneuh hanjeuet neupoh gobnyan. Hah? Hanjeuet. Kiban cit neulawan lôn. Hah? Neulawan lôn. Maté lôn bak neulawan lé droeneuh. Karena han tem poh gobnyan. Hah? Ka lôn ancam droeneuh. Hah? Neubela droeneuh, dafa sa'il kheun. Bak neubela droeneuh, hah? Meumaté tu lôn. Droeneuh hana keunong dia. Hana keunong. Hana dosa. Hanjeuet peugah lôn peurintah, peue peurintah. Hanjeuet taat keu makhluk meunyoe bak buet maksiat. Hana jeuet peugah, "Maaf, ulôn hanya menjalankan perintah. Saya hanya menjalankan tugas." Peue tugas? Poh-poh ureuëng. Hana ya. Theun nyoe. Nah, theun nyoe. Allah Taala kah? Nyang keunong kisah soe? Nyoe lam huköm fikih. Nyang keunong kisah kon ureuëng nyang paksa, lôn paksa droeneuh yue poh gobnyan. Droeneuh keunong kisah. Al-mubasyarah bil fi'li. Mana mubasyarah bil fi'li? Soe nyang peubuet? Droeneuh peubuet, droeneuh keunong. Ka meuninggai gobnyan, berarti harôh meuninggai droeneuh. Tapi dalam hana tem lagée lôn peugah bunoe, watée lôn paksa droeneuh, droeneuh meulawan, lam meulawan teujadi dua teuh, maté lôn. Droeneuh hana keunong kisah. Nah, kan? Dafa sa'il. Dafa sa'il nyoe na aturan, akhaf fa akhaf. Ha, ya, kan? Pih ta-eu soe nyang paksa. Nyang paksa nyoe mi. Jaroe-jaroe kosong, hana sapeue pih. Nyan jeuet peubuet. Sabab hase tatampa jih. Keucuali bak jaroe aneuk manyak nyang umu glah 3 SMP nyan, na pistol. Bam, itimbak watée. Oh, kon mainan. Ha? Ha. Ha? Nyoe hana ka meuzina? Ha? Kutimbak. Nyan laén. Geukalon ata nyan. Jadi, bék langsong laju timbak ateueh ureuëng. Nyan dosa. Nyan ingat droeneuh. Ingat. Eh? Peue teuntra, peue polisi. Ni nyan. Hanjeuet langsong timbak ateueh ureueng. Peuringatan ilèe. Ihok-hok watèe tu. Nyan baru. Eh? Ha, baru. Man ureueng nyang peurintah geutanyoe uroe kiamat kiban? Lom. Ha, geupasoe lam guci, geutiek lam neuraka lé malaikat. Peue nyang tiek lom? Hai ka poh gob, hana kupoh lom. Hai lom keu kah kutiek, guci kutiek. Lam peulitek ngon Allah Taala. Iba? Ya? Hanyoe simat siduek keudroe, simat laloe, sipèh bajoe. Sama rata. Buet peugadôh nyawöng gob bèk peubuet. Bèk meutem barangkaho. Eh? "Man qatala mu'minan muta'ammidan fajaza'uhu jahannama khalidan fiha." Eh? Soe nyang poh ureueng mukmin seucara sengaja, eh? Nyan keu jih lam neuraka. Ya, fajaza'uhu jahannama. Balasan jih neuraka jahannam, kekal lam neuraka. Beungèh Allah. Soe nyang poh sidroe ureueng mukmin seakan-akan ipoh ubena umat Islam. Bèk. Neusé ju meunurot nan. Hah? Tapi na masa nyang harus poh. Nah, na jeuet seumpôh lam Islam, na masa. Na cara. Eh? Nah, bèk treuk tengok, biasa na poh-poh, seumpôh saja. Na masa. Nah, ya? Nah, maka meunyoe didikan Abu Seulimum almarhum, ha, "Fa iza i'tada 'alaikum fa'tadu 'alaih." Ni grôp ateueh kah, grôp ateueh jih. Ha, Abu Seulimum didikan kreueh. Meunyoe na ipoh aneuk miet dayah, lé awak peukan Seulimum iwoe jak peugah ka ipoh Abu. Nyang peugah nyan keunong tampa bak Abu. Ipoh ngon ka lapor keunong bang tampa. Ha, nyang bèk dari geutanyoe. Nyan meunyoe didikan Abu Seulimum, nyang bèk dari geutanyoe. Ha, ilôn hana sempat lôn yue rajah sikin bak Abu Seulimum. Tapi ureueng nyoe rata-rata nyang na sikin rajah. Sikin ju. Ha? Ho nyang jak bak sikin? Nyan ban didikan. Ha? Nyan lah. Jadi lagèe nyan. Ha. Nyan carông-carông geutanyoe lah. Itu karena peurintah atasan, eh? Mana peurintah atasan ni? Yue timbak, tatimbak. Oh, tatimbak, ulangi, tatimbak. Ha? Carông-carông geutanyoe, bèk sampai geutanyoe meubalot ngon Allah Taala sih. Nyan ka. Udah lom, ya? Kata Syekh Sa'duddin dalam Syarah Aqaid pula, inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur, dikarena tasdik yang di dalam hati itu sesungguhnya ia hakikat iman. Tetapi adalah ia batin yang tersembunyi, maka tak dapat tiada baginya daripada alamat yang menunjukkan ia atasnya, yaitu ikrar dengan dua kalimah syahadat, supaya diperlakukan atasnya segala hukum Islam dalam dunia. Maka atas kaul, atas ini pula, barang siapa yang ada dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimah syahadat, maka orang itu mukmin ia pada batin. Nyan ka. Kata Syekh Sa'duddin dalam Syarah Aqaid pula. Ya, inilah yang dipilih oleh Syekh Abu Mansur. Dah, Syekh pendapat asyhadu alla iman lam hati. Kheun asyhadu alla ilaha illallah nyoe sebagai bukti, deungon na ikheun ata nyoe sehingga berlaku hukum keu ureueng nyoe, baik udeb ataupun maté. Meunyoe maté beuti seumanoe peugafan teuk makeutok lom nyan, meunyoe udeb geuh nyan beuti jeuet geumeukawen ngon aneuk geutanyoe. Ha, ka. Karena tasdik yang di dalam hati itu sesungguhnya ia hakikat iman. Nyang ubé buet, nyang hakikat iman nyang keu ata nyang ipeubeutôi lam até geutanyoe. Peubeutôi peue? Peue nyang neuba lé Nabi bunoe. Hah? Nyan nyang hakikat ata lam até geutanyoe. Ya. Tetapi, ha, Yang di dalam hati itu sesungguhnya iaitu hakikat iman, tetapi adalah ia batin tersembunyi, teusöm keudroe. Pane na jiteupeue teuma. Ata lam até geutanyoe pane na soe teupeue, nyang teupeue droe teuh dan Allah, Allah Taala teupeue. Nah, maka terdapat tiada baginya daripada alamat yang menunjukkan ia di atasnya, yaitu ikrar. Karena ata lam até geutanyoe teusöm, hana soe teupeue ata nyan, beuna tanda. Beuna tanda yang menunjukkan bahwa ureuëng nyan ureuëng meuiman. Nah, jadi, yaitu ikrar dengan dua kalimah syahadat. Supaya diberlakukan atasnya segala hukum Islam dalam dunia. Nah, nyan supaya ureuëng nyoe di dalam dunia nyoe berlaku hukum Islam keu ureuëng nyan. Meuninggai yah geujeuet geucok pusaka, ha? Ha, meuseu yah gobnyan Islam. Gobnyan pih Islam kan jeuet geucok pusaka. Sebab ahli dua agama ka hana cok pusaka. Mana ahli dua agama pu? Aneuk kafé, yah Islam. Maté aneuk hana geucok lé yah. Maté yah hana geucok bak aneuk. Makna ahli dua agama ka sidroe ureuëng dua boh agama. Meunyoe sidroe ureuëng dua boh agama, nyan hana, nyan teutap kafé lam pandangan geutanyoe. Ha? Nyoe selain daripada Islam, kafé mandum. Peue Kristen, peue Yahudi, peue Nasrani, peue hana agama, adak hana agama pih ka kafé. Na agama kon Islam, kafé cit. Bèk takheun-kheun kafé, pakon bèk? Peue reuncana cok keubisan geutanyoe? Cit ka kafé, kafé. Igob ka ikheun geutanyoe domba-domba sesat, binatang lom ikheun keu geutanyoe. Domba-domba nyang sesat. Hana gob beungéh teuh. Nyoe ka nah, ka lumpah jih, ié susu kafé, ya. Ha? Singoh jeuet kheun-kheun kafé. Meunyoe bak lôn kafé, keu kafé. Meunyoe kon kafé, bèk takheun ka kafé. Ha, keu kafé. Ha, teuseurah lé geutanyoe. Peue jih hana agama, peue na agama tapi kon agama Islam, teutap ka kafé. Ha, ka. Maka atas kaul ini, maka atas kaul, baca ini, barang siapa dalam hatinya tasdik akan yang tersebut itu, dan ada pada lidahnya ikrar dengan dua kalimat syahadat, maka ia mukmin, ia pada batin. Nah, soe nyang na, soe mantong nyang bak lidah gobnyan na ikrar, soe mantong nyang na lam até gobnyan geupeubeutôi ata nyang neuba lé Nabi Muhammad. Keumudian bak lidah na asyhadu an la ilaha illallah. Nyoe ureuëng nyoe mukmin pada batin, tapi nyoe kon batin mantong nyoe lagée nyoe. Lahé batin. Ha. Yakni pada pengetahuan Allah, karena diperoleh hakikat iman, yaitu tasdik, dan mukmin pula pada zahir. Nyan kalon. Meunyoe sidroe ureuëng lam até gobnyan, ha, geupeubeutôi peue nyang neuba lé Nabi, kemudian bak lisan gobnyan na geucab dua boh kalimah syahadat, nyoe ureuëng nyoe meuiman donya akhirat. Lahé batin meuiman. Ha. Nyan ka. Yakni, ada, dan ada padanya lidah, maka orang itu mukmin pada batin, yakni pada pengetahuan Allah, mana jih indallah, neukira gobnyan ureuëng meuiman, karena diperoleh hakikat iman, yaitu tasdik, dan mukmin pula pada zahir, lahé pih mukmin. Kan pakon? Yakni sah, yakni pengetahuan manusia, karena ada baginya alamat, yaitu ikrar. Lé manusia pih teupeue mandum. Hah? Sebab ureuëng nyoe na di ikrar syahadah. Na ikheun, "Asyhadu an la ilaha illallah." Ha, meunyoe ka lheueh nyan kiban, maka diperlakukanlah atasnya segala hukum Islam dalam dunia. Yakni, sah dinikahkan ia dengan orang Islam. Nyan, meunyoe ka ikheun ata nyan, nyoe ka berlaku hukum Islam i donya peue, salah saboh jih sah lam meunikah ngon ureuëng nyan. Ha, sebab geutanyoe hanjeuet meunikah, ureuëng Islam hanjeuet meunikah ngon kafé, keucuali kafé kitabi. Syarat jih, linto jih beu ureuëng Islam, peurumoh ureuëng kafé. Ha? Ureuëng inong Islam, ha? Nyan jeuet. Ureuëng inong Islam linto kafé, nyan jeuet. Ka kafé jak trok ureuëng Islam. Kafé teuh, kafé kitabi. Kafé kitabi teuh, kafé nyang berpegang kepada kitab peuet boh, Zabur, Taurat, Injil dan Quran ka beureh. Ha, Injil, Zabur, Taurat nyang teuh, nyang hana diubah-ubah lé manusia. Nah, mantong na ureuëng-ureuëng nyang Nasrani, Yahudi, iberpegang bak kitab Zabur, bak kitab Injil, bak kitab Taurat nyang neuteurimong lé Nabi Isa, neuteurimong lé Nabi peue, Daud, Nabi peue lom? Nabi Musa, nyang hana meuubah-ubah lagée thon, nah, nyan jeuet. Tapi meunyoe kitab nyoe ka dikotak-katik, ka diubah-ubah, han jeuet lé. Sebab awak Yahudi nyoe ubah-ubah kitab. Diubah. Lam kitab awaknyan, lam kitab Taurat, lam kitab Zabur nyang geupeugah ciri-ciri Nabi Muhammad. Nabi Muhammad meunoe, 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 meunoe. Ha, nyang lagée sejarah, apa? Salman Al-Farisi. Salman Al-Farisi geuteupeue ciri-ciri Nabi nyoe lam kitab Injil. Karena sebab gobnyan penganut agama Injil, agama Kristen, dudoe, phon that gobnyan seumah patong. Seumah apui. Salman Al-Farisi seumah apui. Dudoe barô Injil. Ya, dudoe nyan, geupeuturot yak beuet-beuet nyan. Tinggai lam kitab nyan meurumpok ciri-ciri Nabi Muhammad. Le dudoe geupeugah isom lé pendeta-pendeta nyan. Peue isom? Ya, igadôh peungaruh jih. Meuseu hana ikeulabui kitab nyoe, gadôh peungaruh jih. Nyoe Muhammad, nyoe Muhammad. Ureuëng cit ka ipreh-preh. Maka na, adak lam gampông geutanyoe ka na cit nyang tabiat meunan bacut. Ha, nyoe meuhan na sapeue, yue jak jih gadôh peungaruh geutanyoe. Mita cara kiban beugadôh lam gampông. Ha. Nyoe ngon gara-gara jih geutanyoe gadôh peungaruh. Ka na? Ha, lalu politik geutanyoe. Ha. Inoe soe nyang lagée Yahudi nyang tuka takée kitab? Wahabi. Wahabi. Nyan tuka takée kitab. Cit le kitab nyang ituka takée. Ha? Kitab tauhid hadis. Fadilah ziarah kubur Nabi. Kubur Nabi. Igantoe fadilah ziarah masjid Nabi. Nyan jeuet nyan. Meunyoe geutanyoe taneuk nyan peugah kitab laén. Bék kitab gob, geutanyoe sampoe, jak tuléh ata geutanyoe. Nyan peuma. Nyan ka. Jadi, meunyoe ka na geuikrar ngon lidah, nyoe berarti ureuëng nyoe secara lahiriah diperlakukan hukum Islam, yakni sah dinikahkan ia dengan orang Islam, ka jeuet meukawen. Ya, kan? Dan sah jadi imam sembahyang, sembahyang jeuet. Lagée bak geutanyoe sunat uroe nyoe ka lé imum jameun. Teuma ka ikheun asyhadu an la ilaha illallah. Oh, dudoe terbukti kah? Ijih kon munafék. Nyan laén cerita. Ureuëng geutanyoe kon teumakan bagah that. Adak ilong pih lagée nyan cit, adak ilong saban cit geutanyoe. Adak brok-brok akai geutanyoe, tai peugah droe Islam. Tak percaya. Ha? Tak percaya lé, silapeh tak percaya, peugah droe mualaf sayang tu. Kecuali ka deuh lé sulé. Nyoe kan? Oh, bai peugah sayang tadi. Yue duek hidayah ini, jika tamong Islam. Ha? Nyan mutang tu data, ya, bayeue geutanyoe. Ipeugah geutanyoe yue mutang, yue lakée. Nyan buat hati-hati cit. Nyan ka. Nyan ka. Ha, nyan sah jadi imam sembahyang. Jeuet. Dalam buku. Yang penting Fatihah baru dibaca. Ada aneuk bajeueng jeuet cit keu imum. Aneuk bajeueng, tateupeue cit jih aneuk bajeueng, taboh keu imum seumayang jeuet, jeuet, sah ikot, sah. Yang penting beubeutôi baca Fatihah beubeutôi, rukuk beubeutôi, sujud beubeutôi, tasyahud beubeutôi, ya. Sah ikot. Malah hana meucéh aneuk bajeueng. Sidroe ureuëng bajeueng cit, tapi ngon leumo. Sidroe ureuëng agam geupeulaku leumo. Lahé aneuk leumo nyan lagée ureuëng. Ma jih leumo. Jih leumo jeuet. Jeuet. Nyan bèk salah-salah muphom. Keu afdal nyan bah laén lom. Soe nyang leubeh afdal jeuet keu imum? Nyang leubeh tuha, nyang leubeh malém fikih, nyang leubeh qari. Ya? Na qari, na faseh baca Quran, bèk meuubah makna, kon beujeuet sah ikot musabaqah. Hah? Ain nyan bèk kheun ngin. Hah? Nyan. Alhamdulillahi rabbil alamin, bèk kheun alamin. Meunyoe ain geubaca, ah, jeuet. Alhamdulillahi rabbil alamin. Keunan? Nyang ka kon nyan, sabab nyan ain, kon hamzah. Hah? Kha, ha bèk geukheun kha. Kha bèk geukheun ha. Khadijah bèk geukheun Hadijah. Hawiyah bèk geukheun Khawiyah. Nyan bèk meuubah makna sagai isyarat. Jadi, imum nyoe gobnyan beufaseh, beuqari, qari kiban, bèk meuubah makna. Ha, kan? Nyan geukalon soe tamong Islam jih. Nyan cuma nasi, sikit ka Islam mandum. Teukeudi bak saboh teumpat nyan sinan, perumahan mualaf. Nyan di bak perumahan mualaf nyan, perkumpulan mualaf, soe leubeh afdal dan imum. Trok masôk geukalon, soe nyang leubeh awai tamong Islam. Ha? Oh, jih si, dari yah syik jih ka tamong Islam. Nyoe sinyoe, ét mak, ét. Sinyoe kon, ét droe. Si jih. Ha? Nyang daripada Abu Syik jih ka tamong Islam. Ha, teutap, ata nyan bupah cit. Mak, pakon bak geutanyoe. Watèe tajak u Malaysia, ureueng-ureueng awai, watèe trok ureueng Aceh u Jawa, yue dong imum. Pakon yue? Ha? Karena itu pun leubeh Islam, awai Islam geutanyoe ngon idéh. Nyang bèk hana leupah. Ha? Meunyoe thôn-thôn 70-an ureueng Aceh jak u Malaysia, yue dong imum. Walaupun tabaca surat keu Abu Tausi jih, la ilaha. Hana roh ya, hana roh buet meunasah jih bung. Nyan, ha, ureueng nyang awai tamong Islam leubeh afdal. Geukalon lom treuk. Soe nyang tari, soe nyang ganteng. Nyan meusaho mandum, santeut. Ha, malém sama, fikih sama. Ha? Ha, qiraah sama baca. Soe ganteng dua. Ha. Nyang peureulèe si beugagah geutanyoe, nyang payah beuna olahraga. Ha? Oh, ganteng nyoe. Oh, sama, hana ho tahu. Mandua raya panyang, Arab mandua. Soe tari peurumoh. Ha. Man peue soe naleueng peurumoh, soe hana trok keunan. Nyan hana muphom lôn, cinta nyang bandum laén. Ha? Tapi meunyoe lam kitab Ianah geupeugah, sampai soe nyang leubeh tari peurumoh. Keupeue geucok lagèe nyan? Watèe seumayang nyoe beutôi-beutôi meuhadap Allah, kosong nyang laén. Ha? Padahai na teuingat keu peurumoh, peurumoh pih tari. Ha? Ha. Lawét nyoe aneuk manyak ciret, jak dong imum. Sabab jih jeuet hafai Quran. Hana wajéb hafai Quran lam imum, lam dong imum, lam seumayang. Ha? Soe tautamakan ureueng jeuet hafai Quran ngon ureueng nyang hana hafai? Hana, ya. Hana meusidroe ureueng pi di Aceh nyang hana geuhafai Quran watèe geudong imum. Mandum geuhafai. Qul huwallahu ahad kan Quran cit. Na geujak lhok Quran. Na geujak lhok geupeuduek rakeue. Hana. Eh, cuman surat pendek. Ha, surat panyang, biji. Tengok, saboh surat nyang paneuk sempurna tabaca, leubeh afdal daripada surat nyang panyang hana sempurna baca. Nyoe ka tatakal laju di seumayang Maghrib, nyoe surat Ar-Rahman. Rakaat phon surat Ar-Rahman, rakaat keudua surat Al-Waqiah, ka abéh watée. Hah? Nyan pih watée seumayang lakoe ramé. Watée rumoh tu, sidroe tu, Inna a'taina ngon Li ila fi Quraisyin. Kulhu. Kaya kulhu. Nah, dan geutanyoe dan imum beumuphom. Leubeh-leubeh meuseujid bak binéh jalan. Bèk tapeupuléh droe di tanyoe sinan. Hah? Beumuphom. Taeu ka reudôk, ka peugom. Ureueng na gadée padé. Hah? Bèk sampai han rumpok kuat padé. Inong, surat Kahfi. Sebab inong hafiz juara internasional. Juara internasional idéh i rumoh sidroe. Kecuali bak meuseujid. Oh, jamaah maksurin. Jamaah maksurin nyoe ureueng hana urusan laén cit geuh nyang ibadat. Meunyoe bak nyoe bak jamaah suluk. Ureueng nyang suluk, pane na gak seumiké keu lam geukoh peuleumô. Hah? Nyang seumayang asa geutanyoe. Ka geutanyoe. Surat Yasin lah ngaphon. Andai dia teulat tan rukuk Allah. Ha, lôn baca surat Yasin. Ha. Ikot beurala leumo. Hanjeuet peudeuk leumo desya teuh. Ha? Hanjeuet. Igob ia cok aneuk bak sikula. Maka apabila ada imum, imum nyoe geuyue peuringan, geuyue kalon di likot soe. Nah, bèk ka peupuléh droe tu. Ha? Masalah kan nyan jihafai dudoe preh. Pakat bak keuchik neupeugah musabaqah hafai Quran tu. Keuneuk peuleumah. Bèk peuleumah lam seumayang. Ha? Meunan. Ha, enggak. Nyan ka. Sah jadi imam sembahyang dan dimakan sembelihnya. Ata geutanyoe ka hanjeuet tapajoh. Nyoe isi lé kon ureueng Islam. Kecuali kafé kitabi nyan jeuet tapajoh. Hah? Jeuet pajoh. Nyan ka. Sah, tapajoh penyembelihan jih, sembelihannya. Ka. Dan disembahyangkan nyoe kon isinya, atasnya. Disembahyangkan atasnya apabila mati ia. Ka meuninggai nyoe, sembahyang. Peugah pengumuman innalillahi wa inna ilaihi raji'un seumanoe. Peugah apa? Meudoa lom, tahlil lom nyoe. Nyang sempurna 7 malam. Ha? Lheueh 7 malam, malam ke-10, peue malam 15, malam 40, malam reutôh, thon. Lagèe nyan ju tapeubuet. Nyan ka. Dan ditanam pada tempat kubur orang Islam. Geukheun makbarah ureueng Islam. Kafé hanjeuet tatanom bak kubu ureueng Islam. Nyoe kuburan ureueng Islam, tatanom kafé hanjeuet. Nyan ingat beugöt, aparatur desa ingat beugöt. Geutanyoe ka di penghujung na ureueng wakaf jameun tanoh keu kuburan. Nyan hanjeuet tapeugöt, puskesmas nyan. Na ureueng wakaf tanoh nyan untuk meunasah. Eh? Hanjeuet tapeugöt meuseujid. Hah? Ka geutanyoe beudôh jak peugöt meuseujid, peudong di Jumaat sinan. Hana sah jeuet keu meuseujid. Jumaat hana musti lam meuseujid tapeudong. Eh? Adak lam lampôh u jeuet. Nyang penting ngon teumpat peudong Jumaat nyoe beuna abniyah muttasilah. Mana abniyah muttasilah? Rumoh musambong, musambong-sambong ju. Ha, meuseu gampông Baét, nyoe ranoe gampông Baét. Rot nan kosong, hana ureueng saboh pih. Nyan woe gampông Baét. Eh? Bak ujong keudeh nyan tiap peugöt meuseujid. Han sah. Peue han sah? Han sah peudong Jumaat. Jumaat hana musti lam meuseujid. Nyan ingat, Jumaat hana musti lam meuseujid. Adak kon lam meuseujid jeuet tapeudong Jumaat. Nyang penting beuna abniyah muttasilah. Meuseujid hanjeuet tapeugöt bak tanoh nyang tanoh nyoe status jih geuwakaf keu apa saja. Tanoh nyoe geuwakaf keu kuburan umum. Luwah that. Tapeugöt meuseujid kubu. Hai, tapeudong Jumaat nyoe kon mangat cit nyang kupi ureueng lam kubu. Hah? Na ureuëng meudoá geudeungoe, ureuëng beuet geudeungoe azan macam, keu nyan tapeugah geutanyoe. Ha, hanjeuet. Ya. Geuwakaf untuk peugöt meulasah, peugöt hanjeuet cit. Cuman ka leubeh gét meuseujid ngon meulasah. Hanyoe. Wakaf lé droen bèk na urusan ata gob wakaf. Di ureuëng wakaf nyan geuteupeue cit leubeh gét meuseujid ngon meulasah. Nyan berhati-hati. Ya, geutanyoe aparatur desa, lagèe nyang ka lôn peugah baroekon, bèk sampai uroe kiamat meupikiran Iblih geutanyoe lam nuraka. Pun meuseujid, naudzubillah, keudeh bèk rôh lam nuraka. Nyang bèk geutanyoe meupikiran Iblih watèe geutanyoe rôh lam nuraka. Kiban meupikiran Iblih geutanyoe rôh lam nuraka? Di donya ka gak buet tu. Panitia meuseujid, peugöt meuseujid, teuma ka salah. Ka tiep peugöt meuseujid bak tanoh geuwakaf keu meulasah. Maka nyan Pak Geuchik, meunyoe na ureuëng nyang wakaf keu gampông, beuluwah cara wakaf. Nyoe tanoh lôn 2 hektar lôn wakaf untuk keumaslahatan gampông. Nah, keumaslahatan gampông. Oh, butuh puskesmas. Jeuet tapeugah. Ha? Oh, butuh putra lom nyoe. Nyang maslahat keu gampông. Tapi bèk meulanggar syariat. Jeuet tapeugah. Tapi meunyoe ka tajak peukhusus untuk keumaslahatan meuseujid, hanjeuet meunyoe kon untuk keumaslahatan meuseujid. Ha, padahai geutanyoe butuh puskesmas. Nyan peurunoe bak ureuëng. Ha? Peurunoe bak ureuëng. Ha. Jadi, lam wakaf nyan peue meunurot peue nyang disyarat lé ureuëng wakaf. Ureuëng wakaf geukheun waqif. Ha? Waqif. Ha, kan? Benda nyang tawakaf kheun mauquf bih. Ureuëng nyang teurimong wakaf geukheun mauquf alaih. Ureuëng nyang wakaf geukheun si waqif. Ka, kan? Ha. Nyoe tawakaf kacamata. Kacamata mauquf bih. Lôn wakaf keu droeneuh, droeneuh mauquf alaih. Eh? Lôn geukheun waqif. Nyan beuhati-hati. Dan wakaf nyoe na ijab kabul. Bèk peungeut droeneuh bak ngon ata nyoe. Wakaf atas nama orang tua untuk pesantren tahfiz. 1 meter harga 300.000. Kirém droeneuh péng, 3 juta, 10 meter. 2 meter keu ayah, 2 meter keu mak. Hana sapeue pih. Hana ijab kabul, hana wakaf. Ha? Nyan bak-bak lagèe nyan bèk rôh geutanyoe panitia meupeungeut gob. Nyan teumasok keu pikeran Iblih di uroe kiamat. Peubuet keunoe lam nuraka, di donya gèt that buet tu. Ha? Peugöt teumpat baca Quran. Rupanya meupeungeut gob. Nah, kan? Meupeungeut gob. Nah, maka peureulèe ileumèe. Bèk patéh, ilôn jeuet lôn wakaf teuh. Neujak ron. Oh, hana jak, neupeuwakilah bak ureueng. Ilôn eunteuk wakaf tanoh bak dayah. Sipat. Ha. Péng nyoe pat mat bak ron lé péng. Ka geubloe bak geutanyoe. Ha, lôn peubloe tanoh nyoe bak keu droeneuh, simeter 1.200.000. Ka geubloe, péng ka geujok geutanyoe, ka lheueh ijab kabul. Nyan sinan laju. Tanoh lôn nyang lôn bloe tanyoe nyoe, lôn wakaf untuk nyoe, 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 nyoe. Nyan barô bèk. Nah? Oh, jiôh aneuk keumuen teuh. Nah? Ipak ibireuen ipeugöt. Itengok sinoe. Wakilah bak sidroe ureueng. Wakilah jeuet telepon. Ijab kabul han jeuet. Ha? Hai apa? Lôn wakilah bak droeneuh. Ha? Nyan péng ka na bak droe, ka lôn kirém rekening. Neuyue tarek ilèe péng. Itarek ijok bak droeneuh. Ka neucok? Ha. Ha, lôn peubloe tanoh. Ha, keu pulan. Ha? Ha? Ha, deungon hareuga seukian. Geuteurimong lé nyan. Lôn bloe tanoh, ha, ata teungku pulan nyang ka geupeuwakilah geuyue bloe bak lôn. Deungon hareuga seukian. Ya, nyan baru wakaf ju dia. Lah kan? Nyoe hana kamoe peungeut nyoe. Ya, awaknyan lheueh haju. Geulak haju utang. Nyoe bak tapike, pu, seudeukah kureueng chik keuh. Ka hana. Ya. Hana sah. Kiban? Ureueng teurimong nyan peugeugong ngon peugeugong. Aneuk dayah pih hana jiteupeue lah. Kon kadang meugeuyue tan inisiatif droe kadang. Jeuet. Barô sah. Sah. Nyoe lôn wakilah bak droen hai Teungku. Péng lôn 300 ribèe. Neubloe tanoh siat bak dayah droen. Kana panitia deh. Lheueh neubloe tanoh nyan wakaf ateueh nan nyoe, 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 nyoe. Ha, nyan barô sah. Ha, kan? Nyoe hana mupu pih jih. Wakaf beupluet cok péng nyan. Hamé lom. Nyan teuseubut lagèe bagi weuek meulisan ngon guli, le meukumat bak punggong guli meulisan. Ha? Nyoe ilong hase nyan. Desya teucik kaseb le. Peue tatamah-tamah desya ngon nyan lom. Ha? Ilong hai. Hai lom ilong. Kiban? Hana. Atra hanjeuet sah bak ureueng jok, ureueng teurimong pih beusah. Ijab kabul. Ijab dari geutanyoe, ha, hai kita, ijab kabul, ha. Kon geutanyoe apa nyan, lôn wakaf nyoe tanoh. Kabul dari ureueng nyan, nazir. Nah, ban. Nyang peue trang tu? Ganggu hana? Na mengganggu su hana? Nyan ingat beugöt nyan. Bèk neumarah-marah hai, neutanyong mantong duek. Kiban cara Teungku syarat wakaf? Nyan jeuet neutanyong. Kiban syarat wakaf? Hana kiban cit nyang lakèe-lakèe wakaf droeneuh. Nyan payah tategur. Ilong peujalak, ilong mata simike keudroe laju jih. Na beureukat na ureueng awak nyang ladôm mak jak lakèe wakaf kitab. Ha? Lakèe wakaf kitab. Aneuk jak beuet Samalanga meunyoe jih wakaf kitab. Nah? Nyan kon sifat ureueng nyang lakèe. Ka ureueng ka nyang padub yum. Ha? Padub yum. Ka geupeugah. Teungku Hasanul tinggai bak lôn, dan nyang bak lôn kiban cara. Neutuléh ju. Neubloe kitab, ha? Neutuléh wakaf keu soe. Keu aneuk geutuléh wakaf dari droe. Han geutueng. Han geutueng, rupanya kon. Nyang mita péng. Geupeugah keu aneuk geuh, peureulèe kitab meuseu mahli kan peuet boh jilid, meureumpok kitab meu-15 boh jilid. Peubloe mandum. Antai na ureueng lakèe wakaf lagèe nyan, wakaf, le that pahala. Tuléh ju. Pokok jih antai nyoe bak toko hanjeuet lé bloe. Ha? Ha. Pane jih bloe bak meunoe, tanyoe ju tadi. Ha? Tanyoe. Ha? Kiban peubloe lom. Ha, kan? Memang olah ureueng teuh Aceh luar biasa. Olah, olah, olah. Ilong na pernah ipeubloe nan lôn. Watèe nyan almarhum Bang Muyan kepala dinas PU. Awak droe lôn awak Samalanga. Hana lôn turi lôn jih. Ija aju bak PU Bang Muyan. Ajudan ureueng phon meureumpok untuk teutamong bak Bang Muyan ureueng Lueng Bata. Hana jiteupeue. Ha, daripada droeneuh bu. Lôn wakil tu bak dayah tu Lueng Bata. Oh, leubeh. Pajan ka trok droeneuh? Hai ka trép ka? Oh, hana mungken, mungken. Lôn ureueng hidayah, kheun Bang Muni. Setiap ureueng trok tetap harus meureumpok ngon lôn. Nyoe pakon droe hana meureumpok ngon lôn? Ban lagèe nyan, itanyong WC pat. Ha? Itanyong WC pat. Ha? Ka geupeutanyong. Geutelepon lôn. Soe peugah nan? Ka jeuet neudrop, beurangkat jeuet. Nyan na cit ureueng jak peubloe-peubloe nan dayah. Bèk beurangkat ho. Nah, bèk beurangkat ho. Na nyang tinggai bak dayah lôn. Jak bak dayah, poto, ha? Poto dayah, poto balèe gob. Tinggai bak lôn awak. Kupeugah teungoh kupeugah dayah nyan. Nyoe inoe ka han keumah lé, ban tapeugah teungoh tapeugah dayah pat. Ka ci jak poto sigoe, ka ci jak bak lampôh nyan na. Ada ureueng nyang mita sumbangan keu dayah, pi bèk beurangkat ho cit. Ya? Geucèp-cèp ilèe neu dayah. Ya? Ada ureueng nyang peugah droe mualaf, pi bèk beurangkat ho. Nyoe tatijeuet tika suluwa keuneuk ka geusunat. Nah, ipeungon teundreuk. Hah? Ipeungon teundreuk. Ilôn han lôn patéh lé beurangkat ho. Hah? Meunyoe Cina lôn patéh. Meuseu Cina tamong Islam, nyan lôn patéh. Meunyoe roh awak Batak, han lôn patéh beurangkat ho. Ka lheueh that ka keuneuk meungon masalah jih. Ka lheueh that ka keuneuk meungon. Nyan ka. Hukalom dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam kan ditanamkan pada tempat kubur orang Islam dan, apa yang di, sudah baca, ya? Diwaris oleh kerabatnya yang Islam. Diwaris, dia cok pusaka. Ya, dia cok pusaka. Nyan ka. Kerabatnya yang Islam, jicok pusaka. Dan barang sebagainya daripada segala hukum Islam. Dan barang siapa ada di dalam hatinya tasdik dan tiada pada lidahnya ikrar, bukan karena keluar yang menegahkan dia dan bukan karena enggan dan bantahan, maka orang itu mukmin pada batin jua, karena ia pada hatinya hakikat iman, dan tiada mukmin pada ia pada zahir. Nyoe kebalikan bunoe. Ka. Dan barang siapa ada dalam hatinya tasdik, ipeubeutôi. Cit yakin. Yakin. Beutôi. Ka, ka? Dan tiada pada lidahnya ikrar. Hana itoe kheun. Lam até ka nyoe, "Asyhadu an la ilaha illallah." Lidah hana ikheun. Tubai lidah hai. Nah, kaku lidah hana ikheun. Nah, tapi lam até ka na. Nah, dan tiada pada lidahnya ikrar, bukan karena keluar yang menegahkan ia, bukan karena peue-peue laén. Cit hana ikheun. Ha. Dan bukan karena enggan dan bantahan. Cit hana ikheun laju. Antai ikheun asyhadu an la ilaha illallah, hana ikheun laju. Kon karena bah laén. Cit sama sekali hana baca. Maka orang itu mukmin pada batinnya jua, karena ada pada hatinya hakikat iman, dan tiada mukmin pada zahirnya. Nyan, indallah, nyoe geukira ureueng meuiman seucara lahiriah hana. Ka keuh hana seumanoe, hana peukafan, hana sapeue pih. Seumanoe kafé jeuet, peukafan kafé jeuet, nyan hanjeuet seubayang. Hah? Ka meuninggai kafé. Yue seumanoe bak geutanyoe jeuet seumanoe hana desya. Ha? Dan sunat lé geutanyoe tamanoe. Salah saboh sunat manoe, manoe ureueng seumanoe manyét. Walaupun nyang seumanoe manyét ka kafé. Jeuet. Ha, kan? Jadi meunyoe lagèe nyan, ka keuh ureueng nyoe ka keuh hana beulaku huköm Islam. Tapi bak Allah singoh beulaku. Nyan ka. Kiban? Na deungoe dulu, kiban? Ureueng bisu. Ha. Ieu nyan itu diisyarah aja. Nyan leubeh carông jih ngon geutanyoe. Ureueng bisu, ha? Saboh huruf tinggai, Jeuli that ureuëng bisu. Neuci jeuet, meukeue nan jih Fakhrur Razi. Fa berarti F A, apa? H kha, kan? Ha, lheueh ha na keuh lom kaf. Ka, kan? Ini ada peugah Fahrul maksudnya, baik urusan. Ditulis juga keudroe. Ureuëng buta jeuli that cit, tapi rot péng. Neujok seudeukah 2.000 ngon 20.000, beutôi beda. Neujok 20.000, neupeugah 20. Kon. Hah? 5.000 geuteu'oh, 100.000 geuteu'oh, 20. Ganggu lah. Hah? Hana ganggu ada nyan. Adapun geutuléh, angka. Ha, maka orang itu mukmin pada batinnya jua, karena ada pada hatinya hakikat iman, dan tiada mukmin ia pada zahir, karena ketiadaan tanda. Maka tiadalah diperlakukan atasnya segala hukum Islam yang telah tersebut itu. Tetapi adalah ia dalam akhirat daripada isi syurga jua. Uroe akhirat syurga. Ha. Dan lepaslah ia daripada kekal dalam neraka. Ya. Hana kekal. Sebab ureuëng ateueh nama na iman, walaupun ubé molekul atom, ya, nyang paleng ubit, bijéh sawi, teutap tamong lam Islam. Tamong lam syurga. Ha. Rasulullah jeuet neubi syafaat keu ureuëng Islam jeuet, keu ureuëng kafé jeuet. Keu ureuëng kafé, tapi syafaat untuk ringan azab lam nuraka, untuk bebas daripada nuraka jeuet. Meunyoe keu ureuëng nyang na iman, sampai bebas daripada nuraka. Nyang keuhebatan Rasulullah. Nyan ka. Nyan ka. Nyan, ho ka lom, maka tiadalah diperlakukan ho ka lom, tetapi adalah ia dalam akhirat daripada isi syurga jua, dan lepaslah daripada kekal dalam neraka. Karena ada baginya iman. Dan barang siapa yang tiada ada dalam hatinya tasdik, tetapi ada pada lidahnya ikrar, maka ikrar seperti kelakuan orang munafik. Ya. Bak lidah gobnyan asyhadu an la ilaha illallah, lam até kon. Ha? Nyan munafik. Insya Allah, subhanallah, wala haula wala quwwata illa billah. Ka? Tapeuwoe rumoh, tabi bu-bu khanduri. Ha? Sayang that, tatagun nyan. Ho teumak siat. Ha? Sayang that Teungku Jamé. Ikeuriléng tanteuh tapeuduek, ha? Kunci kama teuh. Ha, keuneubuk soh rumoh teuh. Munafik. Ha? Munafik. Bak lidah na asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bak até ha, hana. Nyoe ureuëng nyoe leubeh kepada munafik. Maka orang itu tiada mukmin pada batin karena ketiadaan tasdik. Secara batin ya, hana geukira iman, hana geukira ureuëng mukmin. Bahkan karena hana ipeubeutôi, ya, dan adalah ia dalam akhirat daripada isi neraka kekal di dalamnya karena kufur. Naudzubillah. Uroe kiamat jih kekal lam neraka. Karena apa kan? Kufur. Itu bèk salah-salah nyoe lagèe na. Ya. Ha, maka itu teujaga droe teuh. Ya, ya. Cuman tanda-tanda munafik kana geupeugah. Ayatul munafiqi salasun. Tanda munafik lhèe. Idza haddatsa kadzaba. Apabila meututoe, meusulet. Wa idza wa'ada akhlafa. Meunyoe meujanji, tetap mengingkari janji. Wa idza tumina, apabila diberi kepercayaan, tapeucaya, khana, khianat dia. Ya? Nyan munafik, cat tanda-tanda. Ha, jeuet keu munafik lom geupeugah ureuëng agam, lhèe goe Jumat meuturut-turut hana seumayang Jumat, hana halangan. Nyan peue ka geucap nifak. Ka geucap munafik. Tapi bisa gadôh tanyan treuk jeuet tobat. Ha, bèk treuk iron pi meunoe, kana geupeugah pi lhèe goe meuturut-turut ureuëng agam hana seumayang Jumat, ka kira munafik. Nyan bèk tapi hana seumayang nyan watèe maté jih. Ha. Ya. Kon munafik i'tiqad. Nyang munafék nyoe, nyoe nyang geukira munafék kekal lam neuraka nyoe munafék i'tiqadan jih. Jih cit hana meuiman. Ha? Jipeulahé-lahé iman. Ha, nyoe meuiman jih. Cuma beu-e seubayang. Ha? Kita nyang kiban bak droe, padub droe Tuhan sidroe. Na wajéb seubayang Jumat, na, ma peugah hana jak. Alah, ka jak kah yue. Ha? Ha, jak laju. Ka taba u meuseujid bak lam, ka trok bak peukarangan meuseujid ka? Idong, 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 idong. Umen hana lé rukok, neubi kunci Honda lé mita rukok ka. Ya, treuk lheueh saleuem geutanyoe, jitha u meuseujid. Nyan teutap. Na ureuëng lagée nyan. Dan, tapi biasa, ureuëng meunyoe ka trok umu 40 thon. Ka 40 thon ureuëng gohlom tobat, hana geutem keue barat, bak adat geupeugah lé Imam Hanafi, nyan maté su'il khatimah. Nyoe ka umu 40 nyang ka hana nyan ka payah. Ka payah. Sebab itu nyan memang ka masa nyan itu. Itu nyoe ureuëng agam dukhat that. Biasa watée ka lheueh tameukawen mubah. Siat ban tameukawen pulang ureuëng inong paih, na lah seubayang. Ka seubayang. Keucuali paih that. Beusoe seulôi uda, linto klo, linto klo peurumoh buta, tantu dua tu. Ha? Nyang ka kiban lôn peugah teuma. Meunyoe takheun Cina, Cina saboh gadoh, meunyoe takheun jén, jén saboh abeuk. Kiban lôn peugah teuma, mupakat, hana puasa mandua. Nyan aman sabe, sakinah, mawaddah, warahmah, ila akhiril hayat ni. Hingga mati. Nyan hai lôn pike. Biasa ureuëng agam, umu 40 lheueh meukawen mubah. Hana cit. Sabab umu 30 lheueh meukawen. Biasa óh na aneuëk. Hana cit. Watée taneuk peunikah aneuëk mubah. Ka trok 40 hana mubah, nyan ka payah. Hah? Ka payah, ka payah. Adak ubat ka lheueh antibiotik. Hah? Hana lé. Adak manok ka lheueh keunong taeu. Thon nyoe watée keunong taeu, keunong jih hana maté. Keunong taeu sigoe treuk nyang ka keubai. Ka keubai. Hah? Ka keubai. Nah, nyan keuh payah tajaga-jaga droe teuh. Imun ka teuga. Hah? Imun ka teuga. Ya. Nyan keu geutanyoe ureuëng agam. Jadi, menurut yang dibilang cuma tanda-tanda macam mana itu? Ya. Jadi, itu yang tandanya tu apa? Ini nanti apabila na malèe boh lagi. Nyoe, cit tanda, tanda. Tapi kon munafék i'tikadan lom nyang gohlom trok bak munafék nyang jih. Ha, akan menjurus. Meunyoe ata nyoe terus berkembang, berkembang bak jih, boleh jadi lagée nyan. Lagée nyan. Ha, kan? Meunyoe idza tumina, apabila tapeucaya, ikhianat tu. Ha, biasa cit nyang sulet lagée nyan cara peugah haba lemah lembut. Dan hanjeuet barangkaho bicara meusulet nyan. Na jih droe cit, na ladôm cit han iteueng lé tuboh. Ladôm cit ka meukeunong ngon watée geupeugah. Ha? Na cit. Ladôm geutanyoe keunan ngon sinyoe, ha, até beungoh tu hana patéh. Trok bak soe laén ka patéh. Ya, na jurusan droe masing-masing. Na bakat alami. Ya. Ya, na bakat alami. Ya. Ilôn horot keuleumahan geutanyoe lah. Tetapi, maka orang itu tiada mukmin pada batin karena ketiadaan tasdik, dan adalah dia di dalam akhirat itu daripada isi neraka, kekal dalamnya, ha, karena kufurnya. Na'udzubillah. Ha, nyan ka, karena kufurnya. Tetapi dihukumkan mukmin ia pada zahir karena ada ia ikrar. Secara lahiriah geukira mukmin sebab na ikheun asyhadu. Ha? Ha, ka lagée nyan. Maka diperlakukanlah atasnya di dalam dunia segala hukum Islam yang telah tersebut itu. Dan tiada dihukumkan atasnya pada zahir dengan kafir, melainkan apabila diketahui akan dia dengan alamat yang menunjukkan atasnya, disebut ikrarnya, seperti sujud bagi berhala. Ha, kecuali ureuëng nyoe di samping na kheun asyhadu an la ilaha illallah. Ha? Tapi na buet-buet nyan geutanyoe meuseu ragu teuh keu jih. Ha? Oh, munafék pokoknya. Dudoe na buet jih nyang menjurus kepada kafé. Kita contoh, itu mah patong. Ha? Nyan walaupun ka ikheun asyhadu an la ilaha illallah, ha? Nyan ka kafé. Nyan jeuet. Nyan ka putôh. Ka putôh jih. Hana peue sambông nyan lé. Ka putôh peue sambông. Peue sambông. Sikhan ka rhot yub, sikhan mantong lam punggong tu, mantong lam pruet. Pane nam sambông lom. Ada rhot lam WC keudeh, ka han meukab silen tu. Meusaho, meusaho, meukab han. Nyoe meunan cit geutanyoe ngon ureueng kafé. Ha, kah? Wallahu a'lam. Tak ada su lôn. Peue na pertanyaan? Ya. Ya. Kami kan salah satu panitia pembebasan lahan untuk mushola. Ya. Jadi pertanyaan kami itu ingin sampaikan kami ada sekitar 100 orang sudah menyumbangkan uang kepada kami dari panitia. Ya. Jadi tanah itu belum didapatkan beli. Dan ijab kabul belum bersama warga yang telah menyumbangkan untuk pembebasan lahan. Jadi penjelasan itu tadi kan, apakah ini kami harus menjumpai satu-satu penyumbang itu untuk ijab kabul? Mau penjelasan? Lebih baik, ya, 12 pas, ya, keempat mantong 12 pas. Kumpulkan satu-satu. Ya, serahkan kembali uang dari dia, beli, kalau dia mau wakaf, kecuali sedekah biasa. Dia sumbang bukan atas nama wakaf, bukan atas nama wakaf. Itu ndak apa-apa. Kalau sedekah bukan atas nama wakaf, tidak mesti ijab kabul. Ini sedekah saya untuk pembebasan tanah. Silakan, tapi ini uang saya untuk wakaf pembebasan tanah. Ini yang jatah dia memang harus jelas di mana posisi, 3 meter dan 3 meter yang mana. Ha? Kemudian harus ijab kabul. Harus, karena syarat wakaf harus milik kita. Ha? Milik kita, berarti tabloe ilée geutanyoe. Kalau bukan milik kita, ndak boleh kita wakaf. Nah. Ha? Ka muphom, ha? Ya. Jadi kan bagus sekali kita, tapi karena salah prosedur kan? Nyoe, nyoe. Tanoh nyan leubeh jih kan kadang ka lheueh dibloe lé panitia. Ka lheueh di, apa tu, teurimong lé panitia sebahagian ditunjukkan lé panitia. Jadi, lheueh nyan, apa tu, diumumkan kepada masyarakat. Nah, peue peugah meuseujid, peue peugah musala. Nyan, pakriban cara nyang untuk, apa tu, geutanyoe tajok péng nyan untuk, apa tu, tabloe perimeter itu. Tabloe bak panitia? Tabloe panitia. Karena memang ka sebahagian ka dibayeue, tapi na sebahagian tu galong tu. Nyan keu tabloe bak panitia. Oh, tabloe panitia. Iji nyang paih lagée nyan, meuseu na ureuëng kaya ju sidroe. Geubloe ngon péng gobnyan laju. Ha? Ha, geubloe ju ngon péng gobnyan, nyan peubloe lé bacut-bacut. Peubloe lé bloe nyan geuwakaf. Ha? Ha, peubloe bacut-bacut, peubloe bacut-bacut. Hana masalah, geupeuduek panitia aju. Ha, nyoe lôn, droeneuh tugaskan sebagai wakil lôn untuk neupeubloe tanoh nyoe. Ha, tusoe mantong nyang bloe, lé nyan karena nyoe tanoh peugah masjid. Ha, berarti nyang jeuet geubloe nyan meunyoe untuk wakaf masjid. Meunyoe geubloe hanjeuet, meunyoe geubloe kon untuk wakaf masjid hanjeuet. Ya, brat nyoe bah wakaf. Brat. Maka ilôn han lôn tueng. Ha? Awai-awai lôn han lôn tueng wakaf tanoh bak dayah. Han lôn tueng. Sebab hai dah ku, hai dah nyan. Oh, dudoe ka lôn teurimong wakaf ata ureuëng Malaya. Meunyoe bangunan ilôn dah ureuëng nyoe han lôn tueng. Ureuëng geuwakaf seumén 100 boh sak keu dayah kah? Han. Hai, meunyoe keu masjid jeuet. Sebab masjid hana reuloh lé, hana reuncana reuloh. Kecuali ka reuloh keudroe. Meunyoe asrama, ireuloh tu. Itu kana model laén lom, mantong reuloh ka hana lé ta wakaf. Meunyoe saran lôn, meunyoe wakaf-wakaf lagée nyan ka, meuseue keu ureuëng chik. Nyan ya eu ju pat tanoh nyang neupeugét meuseujid, tanoh aju wakaf. Hai tiang wakaf cit. Ka? Ka le pilihan. Nyoe peureulée saboh tiang seukian habéh. Ha. Soe leubeh gét neubloe tanoh, neuwakaf tanoh ngon peugét tiang, leubeh gét tanoh. Bak tanoh iduek meuseujid aju nyan phon ata tanyoe. Hah? Nyan aju. Ka jeuet ilôn seukian meter, hah? Hah? Nyan dak tajih aju. Bèk itu tak iem watée tanoh, sidroe pun hana tanoh. Peureulée tiang, ha, saboh tiang, ya, kan? Sebab tiang nyoe, watée ka reuloh meuseujid, hana lé. Meunyoe tanoh nyang tapeudong meuseujid, sampoe uroe kiamat, meuseujid. Nyang keuh, beuhati-hati geutanyoe panitia meuseujid. Tiep reuloh meuseujid lama, tapeugét keu teumpat parkir. Peudong meuseujid barô, teumpat parkir nyan, Honda nyan keunong ék leumo. Watée jak meuseujid, peudong inan, peutamong na najis lam meuseujid. Beudôh ureuëng teuka masa, ha, ureuëng haid, ureuëng meujunub, ureuëng meunifas, geujak duek sinan. Sebab na teumpat parkir, geuduek lam meuseujid. Sampoe kiamat donya nyan huköm meuseujid. Nah. Tanoh aju, laleh keu ureuëng chik tu, meuseujid tanoh, tanoh wakaf tu, tanoh keu ureuëng chik ke, tapak meuseujid. Tanoh. Nyan tanoh nyan kiban nyan. Kueh tanoh nyan. Jak tambak ho laén, hanjeuet. Tanoh meuseujid. Rayeuk that urusan. Ha. Rayeuk that urusan. Nyoe na meuseujid bak geutanyoe Banda Aceh. Meuseujid tuha. Watée sie keureubeuen, pih sie-sie lam nyan. Lat takue kambeng nyang keunan darah. Eh? Nyang peutamong najih lam meuseujid. Magun inan. Hana muphom. Hana muphom. Watée uroe haji, hinan laju pih sie-sie. Lam meuseujid lama, nyan meuseujid hareuem desya. Jamok, hanjeuet tapoh lam meuseujid. Hareuem huköm poh jamok lam meuseujid. Man na dilakée, mungkin lakée lantai meuseujid. Dilakée wakaf. Peue nyan pun geutanyoe wakaf atau taseudeukah? Tawakaf. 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 Jadi melalui panitia. Panitia, soe nyang teurimong. Bèk tapasoe péng nyang céléng, tatuléh wakaf untuk 1 meter keramik. Hana nyang. Bloe keramik ataupun ka geubloe keramik lé ureuëng nyan. Ha, peubloe keu geutanyoe teuh, lôn bloe. Ha, padub yuem keramik, nyoe pat péng. Ha? Ha, nyoe keramik nyoe wakaf. Ataupun buet, nyoe amanah lôn bak droeneuh. Péng. Ha? Ha, 250, sineuk granit. Wakaf keu meuseujid. Geubloe lagée nyan. Ka tapeuwakilah bak gobnyan. Lôn wakilah bak droeneuh, neubloe tanyoe nyan. Gobnyan beuhubungan ngon nazir treuk. Amanah. Nyan bèk geucok hak amé sinan. Hana amé. Tapi di saboh pendapat, geupeugah, lagèe geureuloh meuseujid, bangunan nyang geureuloh nyan, nyan bèk geuboh laén, geutimbôn laju di sinan, geupeugah nyan na mantong, pahala keu ureueng nyang meuseudeukah awai. Kon saboh pendapat, cit lagèe nyan nyang beutôi. Boh laén desya. Ha. Nyang inan laju data nyan. Bèk boh laén inan laju. Hah? Ya. Wakaf. Jadi, entah geumaksud idza apa? Idza mata ibnu Adam inqata'a amal illa min salasatin, sadaqatin jariyatin lah. Jariyatin nyoe mengalir. Sedekah yang mengalir nyoe nyang keu wakaf. Karena mengalir nyoe maka hanjeuet peubloe, hanjeuet cok pulang. Watèe tacok pulang, hana lé mengalir. Lé ahli hadis geupeutanggong makna sadaqatin jariyatin sinan wakaf. Ya, wakaf. Leudah bala wakaf, ureueng chik wakaf. Pat nyang na ipeugét masjid, nyang na keumudahan wakaf. Ureuëng Aceh ureuëng galak wakaf-wakaf jameun. 21 boh titik wakaf ureuëng Aceh Meukah. Ureuëng tengok. Inoe generasi geutanyoe ka meunan, peubloe tawakaf. Nyang generasi geutanyoe. Nyoe na tanoh geuwakaf untuk keumaslahatan meuseujid. Beudôh geutanyoe panitia meuseujid, peubloe peugah meuseujid. Hareuem hukôm. Hareuem. Hai peue teuma kon geuwakaf untuk keumaslahatan meuseujid. Keumaslahatan meuseujid, kon keu meuseujid. Keumaslahatan meuseujid ban tapeubloe lé geutanyoe, tapeugét meuseujid. Ngam geumpa. Reuloh meuseujid, hana lé tagoe. Makna keumaslahatan meuseujid peue? Hasil daripada tanoh nyoe nyan untuk meuseujid. Phon blang, hana lé blang, hana mungken tapeugét blang. Eh? Hana cara meunyoe tapeugét blang. Timbul peugét rumoh sewa. Hasil daripada rumoh sewa untuk meuseujid. Meunyoe bangunan masjid, Bang, Bu. Ya? Bangunan masjid kan sekolah laén. Oh. Tawa-wa icok sampai tahun. Dasar tu. Dasar. Lanjut. Nyan jeuet peubloe, jeuet peubloe tapi pakai keunan. Peubloe jeuet tapi pakai. Pakai keunan. Ha, nyoe peubloe péng keu tanyoe, ha? Péng keunoe. Ha, han keumah. Lagèe kayèe-kayèe, balok-balok. Hanjeuet. Karena hana pat pakai lé meuseu seng ka, seng ka tuha nyan ka hana pat pakai lé, nyan jeuet peubloe. Pakai keunoe. Hai, asal bak tanoh, woe bak tanoh. Nyoe. Nyoe bak masalah iman bunoe. Nyoe. Nah, nyoe untuk kata beriman yang bahwa mandum segala sesuatu buet Allah. Nyoe. Dan Allah hana sama ngon makhluk. Nyoe. Na payah kafai lom di 120 kan. Ya. Tanyoe kan ka bulat, maknanya lagèe contoh, untuk peugah bunoe. Ya. Bahwa Allah nyoe ka tameuiman lé tanyoe, Allah Taala na. Dan han sama nyang ngon makhluk. Kan? Jadi deungon nyan tameuiman lé geutanyoe, na payah lom tafai. Hai, teutap beujeuet sifeuet 20 nyan. Teutap beujeuet. Teutap wajéb jeuet. Wajéb jeuet. Man iman nyoe ka bulat nyoe tu, hana lé ragu tu. Oh, pane na iman meuhana meunan, meuhana di awak di lam sifeuet 20 nyoe. Kon keu inan mantong. Geutanyoe kon keu inan mantong. Kon hanya sebab, kon hanjeuet geutanyoe, ilôn kupeucaya Allah Taala kuasa. Kon haseb nyan kuasa. Nyoe tanyoe ka tameuiman, nyoe ka bulat tameuiman. Seupunoh jih. Kiban seupunoh jih? Hana taseukutu Allah. Ha. Hana seukutu segala sesuatu, hana. Masalah keuheundak ka taakui bahwa keuheundak Allah nyang keuheundak. Masalah kuasa, kuasa Allah. Jadi, tanyoe hana lé tapatokan bak sifeuet 20 nyan. Hai, berarti nyan ka na sifeuet 20 meukalon nyan. Ka mana salah saboh daripada sifeuet 20, meuseu peue Allah Taala nyoe kuasa. Nyan ka sifeuet 20. Salah saboh. Toh meuseu hana habéh kuasai mandum, han jeuet. Eh? Han sah. Han sah. Han sah. Beutatu. Beujeuet mandum. Cuma untuk nyoe sifeuet 20 nyoe na nyang sama. Itu lagèe kan kudrah. Kudrah kadirun. Nyoe, iradah, muridun. Iji barô geutanyoe geukheun qadirun karena takluk kudrah. Hah? Droeneuh kheun qatilun. Hah? Karena teujadi syak lheueh neupoh gob. Nyan droeneuh kheun qatilun. Hah? Qatlun poh. Hah? Mana qatlun nyoe ipeubuet lé sidroe ureueng. Hah? Hah? Ureueng nyan kheun qatil. Ureueng nyang keunong teupuek bak geutanyoe kheun maktul. Maka ladôm kon beda nyang antara Maturidi, anu peue peugah tu, beda antara Maturidi ngon, na beda antara Maturidi ngon Asy'ari tentang sifeuet-sifeuet nyan. Tapi tiga ureuëng jameun nyang teuntang tauhid nyan. Ureuëng daerah Samalanga nyan jak meurukon. Nyan takluk qabdah, takluk macam takluk jeuet. Ata lam kitab. Gawai. Ilôn deungon lôn mita pat nyang na tulisan nyan. Gawai. Takluk qabdah, takluk tanjizi. Ha? Tanjizi qadim, ha? Tanjizi hadis. Macam jeuet. Geutanyoe inoe tauhid, geutanyoe kai peusalah lé gob. Oh, ka habéh na?